Au moment où retentit ce carillon, il y a 10 ans, un avion de ligne s'écrasait dans l'une des tours jumelles du World Trade Center. Une journée d'horreur dont on mettra encore longtemps à mesurer les conséquences commençait à New York. En ce dimanche 11 septembre, les New Yorkais, les Américains, mais aussi beaucoup de gens dans le monde ont célébré le triste anniversaire de ces attentats qui ont fait plus de 3000 victimes. David Shelby Berry, Joseph John Berry. Tout au long de la cérémonie, la longue litanie des noms des victimes a rappelé à beaucoup la tragédie personnelle qu'ils ont vécue. Sur le site de Ground Zero, deux présidents américains, Barack Obama et son prédécesseur, George W. Bush, venus soutenir les proches des victimes, venus aussi montrer que l'Amérique est toujours debout. Le public a pu aussi ce dimanche découvrir le mémorial du 11 septembre, soit deux gigantesques bassins en lieu et place des Twin Towers et au bord desquels sont gravés les noms des victimes. Richard Middleton Blood Jr. Michael Andrew Bacardi. John Paul Bacci. Paul Simon, un vrai New-Yorkais de cœur, est venu, très ému, interpréter The Sound of Silence. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again, cause a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping within the sound of silence.